Аԥхынтәи аамҭазы Мархьаул ақыҭа иҟоу аҭыԥ ԥшӡаррақәа ирҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала асасцәа, аха уи аан ақыҭа иалсуа амҩаду хада аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын, ирацәаҩын мҩабжара игьежьны ицозгьы. Ари ақыҭа иалсны ауп Кәыдрытәи аҩхаахьгьы амҩа шгоу. Мчыбжьык иназынаԥшуа иҵуеит араҟа амҩа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуижьҭеи. Ақыҭа аҩныҵҟа акапиталтә ремонт азырухьеит 2 километраки бжаки амҩа. Ҩымз ҵуеит абри араион аҟны акатран ықәҵара ҳаҿуижьҭеи. Ҳаҿуижьҭеи ҳа нас иаҿу Очамчыра асфальт завод аароуп, нас иззаҟарҵо Гәылрыԥшь иаҳӡоуп. Иахьа абыржә ҳахьгылоу ақыҭа Черниговка ахьӡуп. Абра Черниговка 2 километраки бжаки акатран ықәҵара ҳаирбан, нас ҩ-цәаҳәак арбоуп ара, нас ақыҭа ашкол аганахь ицо ауп, егьи ҽа цәаҳәак, ресторан «Ассир» ҳәа иахьа зегьы ишәдыруа ресторануп, убрахьгьы ицо. Нас ацҳа иқәсны ақыҭа агәаҟынӡа инагоуп, иахьатәиала уаанӡа инагоуп, Черниговка инвестпрограмма иахьатәиала ихыркәшоуп. Иара ҩымз рыҩныҵҟа аа-қыҭак рҟын акатран ықәҵоуп. Уи нас Дранда, Уарча, Бабушара, уажәы ааигәа Барнаут ақыҭа ҳалсны ҳаан, абыржәы абра ҳаҿын. Уажәы аусурақәа мҩаԥысуеит ақыҭақәа Мархьаули Мачареи еимаздо амҩа хадаҿы. Араҟа иқәырҵараны иҟоуп 6 метрак аҭбаара змоу 7 километрак акатрантә мҩа. Акатран аҿыгҳара 10 сантиметрак рҟынӡа иҟалоит. Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа иазгәеиҭеит аҭыԥантәи ауааԥсырагьы ари ахҭыс гәахәарыла ишрыдыркылаз. Ари амҩаҿы акапиталтә ремонт мҩаԥгамызт Асовет Еидгыла аныҟаз аахыс. Амашьына ласқәа рыла амҩа анысра акыр иуадаҩын, аамҭагьы маҷымкәа иагон. Уажәы изқәу амҩа зегьы иреиҳау мҩоуп. Уа иара аҩаӡарагьы 7 километров иҟоуп, нас аҭбаарагьы 6 метрак ҟарҵоит, иҩ-слойны, ҩ-цәаҳәак ықәырҵоит. Уажәы изҿу цәаҳәак атрасса аҟынӡа ианнаргалак игьежьны ҽа цәаҳәак алырдоит. Нас анаҩс рыҩбагьы еидкылан, 3-3 метр ауп уажәы иҟоу, рыҩбагьы еидкылан 6 метрак еиԥшьырҭак ҟамҵаӡакәан абас илықәланы убри аҩыза акатран ықәырҵоит. Иара ахыԥхьаӡара, ахаҭа бзиарагьы бзиахап ҳәа сгәы иаанагоит, иара аԥхьатәи иқәырҵазгьы уахьықәныҟәо ушьҭа уеигәырӷьартә иҟоуп, нас иҩбаны ианаҟарҵалак ауарҳал иаҩызахап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иқәынхогьы даара агәырӷьара дуӡӡақәа рымоуп, ақыҭаҟны нас ауаҩы дахьынхо амҩеи аӡи ацәашьи ауп еиҳарак дзыргәаҟуа. Амшқәа бзианы ицар, 20 амш ирылагӡаны аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп. Алиас Қорсаиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.